Rost bem pidə bə osmoni haftminci qat. Bo zəmini rangi vinde. Rost bem pidə əvon səpe, tikən bılınd, bo oşımi zangi vinde. Rost bem pidə, pərem pidə voşon səpe, zikon səpe, bo osmoni sangi vinde. Tojniyem pidə kəhrə asp Ərdəbili bandonədə. Az şem pidə bə ğərinon, bo Babəki cangi vinde. Pərem pidə Urusiyəti vişon səpe, az bo həzi tangi vinde. Vindem pidə kanə soron, çiçon patə, çiçon hardə çəmə yolon. Vitem pidə bə ğədimə soron dılə, vindem pidə ğasilə lə, moəmo biyədə çoknəy bəmə, həmon sori Nəvuzə id çoknəy damə. Vindem pidə Zərduştikə idə vədə, məsem pidə kuli dıvo çəy qəvədə. Vindem pidə Zərduşti so kulə şəvi, pevoşniyədə əv kıləşi. Pərem pidə dıyo səpe dumu həyşi, arzu kardəm az bıvindım həyşi çəşi. Dıli sino beşeş pidə, pəreş pidə dumu həyşi, həyşi qon-qon eşeş pidə, çımı dıl bo həyşi jəydə, həyşiş pidə. Sino beşu kəş obəka, əv çı həyşi sə bəmande, həyşi ruşnə bıvindo dıl, dıl bəmande. Toykə şəvon pərem pidə laməy səpe, dıl bə qəpe, tape, tupe, hiç nıştəni, oqındəni. Fikir bıbu, zikir bıbu, dıləkəy bə dəşə kəsi səqındəni. Fikir, zikir kıştə dıli, pərem pidə dıştə dıli, pərem pidə dıştə dıli.